Пенси ҫинчен ҫамрӑклах шутламалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 48 ҫултисен тата ҫамрӑкраххисен пулас пенсие мӗнле майпа пуҫтарассине палӑртмалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пенсин пухӑнакан пайне ӑҫта ярассине палӑртмалла. Пенси фондне килсе заявление ҫырмасан вӑл тӳрех страхлакан пая кайса пырӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсассӑн мӗн чухлӗ пенси илесси укҫа-тенкӗ ӑҫта хывса пынинчен килет. Икӗ ҫул пур: е патшалӑх пенси фончӗ урлӑ ӗҫлекен управляющи компание, е патшалӑх тулашӗнчи пенси фондне уйӑрса пыма юрать. Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатманнисем кая юлман-ха. Анчах ҫулталӑк вӗҫлениччен суйламасан пухакан пайри 6% страховани енне куҫса пырӗ. Кӑҫалтан пухӑнса пыракан укҫана патшалӑх пенси фондӗнчен куҫарас йӗрке самай улшӑннӑ. Халӗ ҫакна 5 ҫулта пӗрре ҫеҫ тума май пур. Тӗплӗнрех пенси фончӗн сайтӗнче страховани тунӑ ҫыннӑн уйрӑм кабинетӗнче паллашма май пур. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем тата пенси пуҫтаракансем мӗн пур ыйтӑва тӳрӗ линипе ҫыхӑнса уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Анчах шӑнкӑравлакансем пурте тенӗ пекех ҫулланнӑ ҫынсем пулчӗҫ. Пенсин пухӑнакан пайӗ пирки ыйтакан пулмарӗ. Ыйтӑмсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Раҫҫейре халӑхӑн 70 проценчӗ пенси реформипе пачах кӑсӑкланмасть. Чӑваш Енри пенси фондӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта кунсерен 20 ытла ҫын пенсие мӗнле пуҫтарса пырассине палӑртса заявлени ҫырать. Вӗсенчен ҫурри ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.